Hello, all YouTube friends. Thank you for supporting and visiting my channel. ขอบคุณมากพี่น้อง YouTube ครับสวัสดีบ้องประโอนต่อคนนี้ไงนี่ยมฟื้นวิดีโอมุ้ยนี่ยังปีทรานสเตอร์นะจังทรานสเตอร์ยังมีอะไรคลาสไอ้วีตำนาคาอย่างไม่วีนาวละออย่างไม่จังยังนั่งตามด่านต่อคนนี้អរគុណដែលបានត្រមត្រូលឆានែលរបស់ខ្ញុំថ្ងៃនេះ I speak transistor There are transistor ទាំងនេះគឺជា transistor transistor គឺមាន2ប្រភេទគឺប្រភេទNPN និងប្រភេទ PNP អញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំលើកយកប្រភេទNPN មកដើម្បីចែករំលែកនេះជាសមិទ្ធសញ្ញាណាជានិមិត្តសញ្ញា transistor នៅក្នុងសមាដ្យាក្រាមនេះហើយអានេះគឺជាការដើម្បីគូដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការចងចាំណាវាមិនមែនជាគ្រឿងនៅក្នុងtransistor ទេណាវាគន់ជាជំនិតសញ្ញាដើម្បីឲ្យយើងឆាប់ចងចាំអញ្ចឹងវាតាក់ទងនឹងយោតណាថ្ងៃមុនយើងបានធ្វើវីដេអូអំពីយោតហើយអញ្ចឹងការធ្វើវាមិនបានល្អទេប៉ុន្តែយើងអាចមើលបានណាអាចយល់បានអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងបន្តវីដេអូtransistor អញ្ចឹងមុននឹងយើងធ្វើអ្វីមួយផ្នែកអេឡិចត្រូនិកណាឧបករណ៍ផ្នែកអេឡិចត្រូនិកគឺតែយើងស្គាល់គ្រឿងអេឡិចត្រូនិកច្បាស់លាស់អញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងលើកយក tranzistor ប្រភេទ NPN មកនិយាយណាអញ្ចឹងប្រភេទ NPN គឺជាអ្វីឥឡូវយើងតាមដានអស់គ្នាវីដេអូមុនយើងក៏ធ្លាប់បាននិយាយខ្លះៗដែរអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងដើម្បីនិយាយឲ្យបានច្បាស់ណានិយាយឲ្យបានច្បាស់ថ្ងៃនេះអញ្ចឹងអានេះគឺជាប្រភេទ transistor NPN គឺលេខរបស់វាគឺ D1718 ណាយើងដាក់ NPN ណាគឺលេខរបស់វាគឺ D718ហើយនឹងមួយទៀតគឺ520ណាគឺ C5200ណាគឺមានពីរប្រភេទនេះយកមកនិយាយប៉ុន្តែ transistor មានច្រើនណាមានច្រើនលក្ខណៈប៉ុន្តែប្រភេទរបស់វាមានតែ2ទេណាមានតែ2ទេប៉ុន្តែវាច្រើនអាថារូបរាងរបស់វាគឺមានច្រើនណាអញ្ចឹងមានរូបរាងយ៉ាងម៉េចខ្លះគឺយើងមិននិយាយទេកុំឲ្យវាឆ្ងាយយើងនិយាយតែ transistor ពីមុខនេះណាពីមុខនេះឲ្យស្គាល់ពីមុខនេះសិនណាអញ្ចឹងនេះជាយើងប្រៀបធៀបណាការប្រៀបធៀបនេះណាអញ្ចឹងយើងប្រៀបធៀបដូចយោត2គ្រាប់អញ្ចឹងណាយោត2គ្រាប់យើងតកតុយជាប់គ្នាមកតគូតជាប់គ្នាណាអញ្ចឹងយើងប្រៀបធៀបណាយើងស្គាល់និយាយជើង B ជើង E ហើយអញ្ចឹងខាងស្ដាំដៃយើងដាក់ចេះយើងដាក់យ៉ងចេះមកគឺខាងស្ដាំដៃយើងនេះគឺជើង B ណាយើងដាក់ជើង B ចេះមកហើយអាកណ្ដាលនេះគឺជើង C ហើយអាខាងនេះគឺជើង E ណាអញ្ចឹងយើងសម្គាល់វាបែបនេះណាអានេះក៏លក្ខណៈដូចគ្នាណា B C ហើយនឹង E ណាមានលក្ខណៈដូចគ្នាហើយអានេះក៏ដូចគ្នាដែរណាក៏ដូចគ្នាដែរអានេះជារូបគេថានិមិត្តសញ្ញានៅក្នុងសមាដ្យាក្រាមគឺមានរូបបែបនេះអញ្ចឹងយើងយកមកគូដាក់ក្នុងបែបនេះគឺដើម្បីសម្គាល់ណាដើម្បីសម្គាល់ B C E ណាអញ្ចឹងការសម្គាល់របស់វាហើយនឹងការប្រៀបធៀបណា
chăng dương trâu prà đầm bay vua vía dương trâu prà niên lạc cá nà cái lip ở vầy nà cứ dương prà niên lạc cá cái lip ôm mẹt nà cái lip ôm mẹt vì con nâng mùi ôm đọp ôm mà rồi ôm nà con nâng mùi cơ lô con nâng đọp cơ lô nà chăng không cái lip ôm cứ dương prà đầm đạp vua transistor nà đầm đạp vua transistor chăng đôi dốt đài nà dốt có dương prà cái lip ôm đài nà anh ấy cứ chia yốt nè, chia yốt để dùng làm hai video muốn, chẳng cao vua yốt nè, dùng cách con nâng mùi nè máu nè, hái dùng vua nè, chẳng yốt viên miên à viên lang mà chỉ hiếng, ọt mà lang mà khang ọt mà khang nè, chẳng bây giờ dùng đại chế lang đó dùng bị chà máu bị ọt nè, chẳng dùng vô mà triệt thiệp chỉ mùi nâng transistor nè, triệt thiệp mùi transistor đó dùng to yốt nè. Nè, dương to yốt seri nè, cứ cụt chọp khnề máu nè, cụt chọp khnề máu, hãy dương mà triệt thiệp chỉ mùi năng transistor đầm bay thứ cả vua nè, chẳng dương đã che máu cả nhá, chẳng, chẳng bà dương che vua yốt, cứ dương năng che vua transistor bà sân chia cái prap dương ngoài bàn cho bà nè, chẳng đi nè, mời chạy đánh, chẳng bộ phổ biến NPN này cứ chương B bao nhiêu cứ sai màu nè, chẳng cả na chương cách cái clip ôm này nè ôm mẹ này cứ phơi chân pin nhiên là cá nè màu hàng cào ấy đầm bay dương prà nè chẳng phơi hàng màu này cứ phơi bốc hàng cả hòm này cứ phơi đỏ nè phơi thô thô chân pin nhiên là cá màu chẳng bộ phổ biến ảnh cứ dương sập lập nè sập lập lập xe màu dây máu hay xe cái hòm đó tình định nên là cá viên đằng lớn nè chẳng dừng vua mơ nè viên đằng lớn cứ lớn xe màu khỉa nè lớn xe màu khỉa nè hay bật tốt máu dừng bật trả hình nè dừng tập lập xe này là cá dừng vô cái hòm xe lập mà đón hay xe màu đi dừng đơ mà đón chẳng viên định nên là cá vì ọt lớn tí rồi nè vì ọt lớn tí chẳng bạn ấy thà viên nào là o nè bà viên nào là o tại bà khâu pin nick khâu nè bà xanh là dừng qua sau khâu pin nick khâu dài chẳng dừng bà chuyện mà làm tiếp nè confirm nè cứ ăn làng thế nè hãy bà dừng bà tra một vấn dừng do sai mà sản lập sai hòm đờ chứ cứ bị làng nè nên cứ chưa cả tiếp thiệp nè hãy dừng bà tra na lơ video đi tới dừng nâng che qua transistor hay nè che qua transistor mùi chẳng hạn ní chỉ lẽ cái nạ bằng dồi thế nè ní nè à ní cái đôi chân đá và nà ní cứ chỉ mất nhà bỏ nè chẳng dừng vô mà cứu nằm bay đã ở qua trường ơi về miền mộc pruồn nè hàng trường ơi về miền mộc pruồn vậy chẳng à chàng trường xê ní vào miền mộc pruồn gì nè chẳng ca thưa ca bảo vệ mình à lão dừng dây bị ca bỏ hết à lão dừng dây bị ca thưa ca bảo vệ chẳng có phê ăn về ăn nè phết ăn bị ăn đi cứ trường C bảo viên nhỉ nè trường C à trường cái đá này nè cứ việc trâu cá phượng bột nè việc trâu cá phượng bột hai trường ơi đi cứ việc trâu cá phượng đỏ nè chẳng trâu chấm nè cứ trường C bảo viên trâu cá phượng bột hai trường ơi bảo viên trâu cá phượng đỏ nè trường B bảo viên nè hôm nay tôi dùng cụm để bởi dương cung ở việc trong ở việc ca tao chia vậy nè bởi dương cung ở việc tu viên nó tu phiền nè bởi dương cung ở việc thứ cá này là oscillator cứ việc thứ cá này oscillator bởi dương cung bia ở thứ cá này regulator viên nó thứ cá này regulator nè bởi dương cung bia sản phẩm chỉ công tạ cứ việc ca chỉ công tạ nè nè đại ca chỉ công tạ anh nói sản phẩm chỉ dương cung nè chẳng về miền lệ cái nạn khóc khnì á chẳng biết thuê cá có khóc khnì đài nè thuê cá khóc khnì đài chẳng trường C chẳng ní cứ trường C nghĩa là trường C cho máu à ní trường ơ nè à ní trường B nè chẳng trường C cứ trường collector nè collector hay trường ơ ní cứ chương emitter nè emitter hay chương B này cái hậu chương base nè base chương base
nè bé nó cứ chia vậy nè bà dương dây pizza khăm ai dương cái thà nặng mù lật thàn nè chỉ mù lật thàn chẳng mù lật thàn đôi chi bà dương dây tấu cái hậu đôi chi mê mê phum dương nè trò chẳng ấy nè hai tờ collector ní cứ bia sầm rập phơi cá nè chương đại bia bia phơi bia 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 prăng nè chương bia prăng cứ thà dư bia promo và chương dây thà bia promo và bia thà promo promo nữa bạn này thà bia thức cá hơi nè bia phơi cá hơi hay chương emitter ní cứ chia sầm rập sầm rule nè sầm rule cứ rắm à chương dây rắm sầm rập sầm rule ở nhà này phơi nè chương à mui này phơi à mui này ngồi à nè về chân á về việc thiệp đó nè mui này prăng chân ta mui này ngô chân ta ta anh ấy niệm chia thừa nè chân dương chân ơi việc thừa cả vậy khla nè à lão dương vô tiệt hò mui cứ ơi việc thừa cả này chờ nè này chờ amplitude nè amplitude cái hào multi vibrator chân dương vô biếp amplitude mũi do mò bình trịa ná chẳng amplitude cứ dương trao thua biếp mạch đồng bày ôi tronster này thua cá ná đồng bày ôi tronster này thua cá cát chẳng dương trao cung vía đòi miền rê stăng ná miền phương bốc phương đó hay nâng rê stăng chương bê hào yê tế ná ná yê tế đưa dương khuất bàn ở dây hả yê tế chẳng tớp transistor từng mũi lý về đầm na cà tấu đòi mình miền bảy hà nè chứng example cái tia hoa nè chứng c dùng đặt phơi đập nè đập pi vol bột nè đập pi vol bột hay chứng e này dùng đặt đập pi vol đỏ nè nè phơi đỏ đập pi vol đỏ này nè đập pi vol đỏ chứng chứng b về chứng b về dùng trâu đặt miền phượng bột phong phượng đỏ phong nè chấu nè à sò tê nè chẳng dừng miền restang nè đã restang máu nè phượng đỏ nè nằm phượng đỏ chấu một trường bế hay đã restang máu nè miền phượng bột nè phượng bột chấu máu trường bế nè chẳng anh ấy Canada Việt Bản phượng bột phong đỏ phong transfer nè nè à trường bế nè trường bế bảo viên nè cứ chập đâm bình chia nè bình chia ở à chương C nè nè tầm bay à chương C nè tầm bay tầm na cà nè chẳng biết tầm na cà biệt mạch chẳng tầm bay biệt thư cà bán to là dương đại restang chương B nè chẳng à restang chương B nè cái hà restang IT nè IT nè IT chứ nè anh ấy hà restang IT nè chẳng dương trâu đạ phẩm màn nè mà làm bây ở việt thư ca bèm đi bán toàn là dương đạ lượng đỏ châu tràn chiếng lượng bột nè nè lượng đỏ châu tràn chiếng lượng bột chấn việc khó khăn nha đập đòn nè mà đừng đập đòn chấn dương đạ ưu tiên hóa nè dương đạ restang nè dương đạ mùi cái lồ nè mà quần ốm dương đạ mùi cái lồ nè chúng khóc nia đập đón cứ anh ấy tách chiêng anh ấy đập đón cứ mà đang mà rồi nữa nhưng đã mà rồi ốm anh ấy mà quan ốm anh ấy mà rồi ốm nữa chúng tiếp transfer này về làm là cả bàn ta bây giờ đã khóc anh ấy về nó tụt nữa về nó tụt và sân chia dương đã tại đây stang bẹm đi nữa hay dương đã đây stang đi transfer này về nó khổ nữa về nó khổ liềm chẳng ca cung transistor và dương cung mình trao vía vía là khôi nè và dương cung mà trao vía vía là thưa cả chẳng IT này khó khăn nhé đập đón cứ gần đi mua cái lỗ anh ấy mà rồi nè chẳng ca na phơi bao vía mình nè phơi bao vía chương bê dạng tích nè dạng tích cứ mua vol tao pi vol nè nè dạng tích cứ pi vol chẳng nè cả na dương vua nè vua say ơ ni mà nè cứ trâu từ miền phượng nè pi vol nè pi vol chẳng tớp tông tơ ni về tầm na cả bàn nè nè tại bà sân chơi về phượng về tràn
trong sơn ấy việc mình tập na cá đấy việc tu tại mà đòn đấy bà sơn là dương ăn đại yết nhá ăn đại này nữa ăn đại thì tăng trường ơi đi nữa viên tu hỏi chẳng phải việc tu bán phượng phi vòi trong sơn ấy phải chấp đam tập na cá cứ gần đi phượng bột nữa phượng bột với lột chồ nữa bột này nữa với lột chồ tàu phượng đỏ này này lột tàu chồ chồ tàu phượng đỏ này hai phượng đỏ này nữa có bị lốt trôi mà nè phượng bột bình đá nè bị lốt trôi mà phượng bột nè chẳng bị lốt tàu lốt màu nè anh ấy trôi tàu anh ấy trôi màu trôi tàu trôi màu chẳng ai phải lo này nè chẳng trong tơ này chương ơ là chương c này nè cứ dương cách ac nè cách ac quá cứ về miền phượng ac và đó về miền phượng ac cái nào là biết thứ cá chương ơ nâng chương xê ní chương cách nền là cá ná cách AC vol vô cứ miền phương AC hay chẳng bằng chịa thật trong xưa ní về thư ca hay phương AC bằng này thà bột đó nấu chung khỉa ná miền bột đó và miền bột phong đọ phong chẳng viên bà cát bàn tàu chịa phương AC muối hay viên nâng phải chun xì nhà ta tam nà ná cứ viên phải chun xì nhà ta tam chương xê ná tam chương xê ní tàu tàu này ai xem tiệt nữa đòi đòi xài chun sinh nhau tàu cứ AC nữa sinh nhau với AC miệng bột miệng đỏ nữa miệng bột miệng đỏ chứ nữa miệng bột đỏ và chun tàu hãy dùng tàu ca đặt xài xem tiệt nữa cứ dùng đặt còn đóng mùi chẳng máu nữa đầm bay ấy đầm bay cầm ôi miệng phượng bột nè anh ấy tàu của miệng miệng phượng bột nó chọn phượng bột nữa tàu nữa hãy về về thơ cá về miền sinh nhà AC tàu đài nè nhà AC tàu chửi muối chẳng mà đo con đong đi nè cứ về tàu bàn té AC thì nè về tàu bàn thì sinh nhà AC thế nè về tàu bàn thì AC thế chẳng à DC nè à phượng đập pi vol nè nè cứ về mau chọc trâm con đong đi nè về tàu ăn ruồi gì cả na phượng DC về xong cắt con đong ăn ruồi gì nè chẳng biết tàu ban đặt sinh nhà AC thế để việc hạ cắt còn đòn này ruột nữa chẳng vì biết thứ ca biết cứ chẳng nữa biết thứ ca biết cứ chẳng chẳng chương B bảo vía về miền bộ phong nữa đỏ phong nữa về miền bộ phong đỏ phong bà sân là dương vua ơ mò chế cứ bà miền phượng bộ hay bà dương vua C mò ơ chế à, B mò C một B chứ, cứ miền phượng đỏ nè, chẳng tớp transfer thành mua lấy về tầm nào cả, hai tầm nào cá là cứ biếm nè nè, biếm năng ấy, cứ dương trâu và tầm bay đặt tầm bay ở về tầm nào cá, tầm bay ở về phải đi sinh nhá nữa, ông mang thật nhá châu tam trường B này máu, mà đó transfer lấy về phải đi ở thống, hai về phải chun tờ, dương đặt sinh nhá máu đặt phải chun tấu, hai dương đặt còn đong mối khăn đặt phượng DC nè, phượng đặt pi vol ní, khăn đặt tầm bay cầm mỗi phượng DC nâng tàu một tiết cưng chẳng phượng DC vì ắt ai chọn cắt con đòn bàn tiền nữa vì ắt ai chọn cắt con đòn này thế nữa chẳng vì con đòn này vì chọn bàn để phượng AC thế nữa chẳng ngay cái đó dương năng gì to tiết và là năng được biết thứ cả cái biết này anh ấy cái hào được biết ampli nữa ampli tip nữa multivibrator à lâu dùng cung mũi tiệt cung ơi rung chân chương ở nữa chương chương ơi chương ở tàu cá đạp lượng đỏ thế chương dương chương xế chương đạp lượng bột nữa lượng bột đạp pi vol vậy nữa lượng bột đạp pi vol chương ở bên chân run chân chương ơi bình nữa chương chương b bảo viên là bảo viên thứ cá đôi khi nè chương tàu đại yt đôi khi nè tàu đại yt và ní mạ nữa lượng đỏ nữa và ní máu lượng bột hãy dừng đã đôi khi nè khó khi nè đập đòn đôi khi nè chẳng phải biết thưa cả anh ấy phải lột nè anh ấy à chương C này phải lột cho chương E ấy nè lượng bột nè chẳng phải lột tấu biểu vừa nè biểu vừa chẳng như là lột tấu cho chương E này hãy vừa mà vừa lang vừa cho vừa lang vừa cho nè biểu vừa là hột chẳng anh ấy mới nhẹ nhẹ bật chành nè anh ấy nhẹ bật chành chẳng biểu bật chành nè phải biết chành tấu biểu miên nè bột nè hai nặng đỏ nè bột đỏ về và các bạn tao chia sẻ nhà AC nè
ná bơ cát ban tới chnya AC cùng bẹp ni cứ vi chênh tới AC hay ná cứ vi rưng chênh tam chương ơ tới cái lại ai xêng tiệt tới ná cát ta ban tới chi AC pon tới ọt miên phlưng đọ đi ná ọt miên phlưng đọ chôl đi ná cứ jeung ba sân là jeung đạ phlưng đọ chôl vi thư ca bẹp ni ná tới ba jeung ọt đạ phlưng đọ chôl cứ vi thư ca rưng tới tới mđong ná hay jeung crôi mà jeung đạ cong đọng đâm bay phát sinh nhà cầm ở việc khăng phết nhé tàu này ấy mùi sinh tiệt nhé chẳng hạn đi phơi cá vôi hay rung chèn máu nhé rung chèn máu hà này miền phơi pi vôi luôn kia nhé miền pi vôi luôn kia chẳng việc phơi cá rung chèn tam trường ở à này việc phơi cá rung chèn tam trường c là chè à trường ở việc phơi đỏ à này phơi bột à này miền phơi bột à này ớt rồi rung chèn tam trường ở chè chẳng việc phơi cá vôi rung chèn máu nhé bởi vì ông mà thật bởi vì tùm lên nhá tùm lên vì chỗ đọc chẳng đọc đọc hiện rồi chẳng đọc về chanh tùm vĩnh vì chanh nó phải sắp hiện rồi chẳng màu nó phải sắp hiện rồi chẳng màu vì chanh tràn đó vì chanh khăn chẳng ở rung ở vì chanh bèm đi anh ấy nghe rung ở chanh sinh nhà mà thật sinh nhà là vậy thế nó cứ chia sinh nhà cứ thả việc bằng rít trong sơ nó việc bằng rít sinh nhà là thông ấy và chung chanh được cào và tam lý dạ trường ơ chứ anh ấy tí môi tí pì nữa hãy chân chô đó tí bầy chân tí bầy dựng cùng mọi việc tao chìa rì cô lực tờ bình đó cứ dựng ạch pra phương đó chân ơ nì tế chân vi rung pì xê tao ơ đó chân tí ho đập pì vô là chân đó hãy vi chè nhắn tao chìa áo đó áo đó áo đê xê đó đê xê phẩm đá đó đê xê à ní có đê xê đấy chẳng vì ở việc tranh trường ở mình trường châu trường xế tranh trường ở đó chẳng trường b và việc trường trâu cài cứ trường ắt trâu cá lượng đỏ thì nó trường trâu cài thì lượng bột chẳng trường đạp lượng bột máu restang đó restang trường đạp phần mặn nè chẳng trường đạp restang hoa chẳng đâu trường đạp mà rồi ôm trường màu đó mà rồi ôm chúng chúng ta đã ơi tiệt nè chúng ta đã xin nưa muối làm bay cầm nọt vỏ yốt nè đã yốt mùi crop nè làm bay cầm nọt vỏ chúng nít đi phải nít chỉ phượng bột nè phượng bột anh ấy chỉ phượng đỏ nè chúng về miền cuối battery nè bột đỏ nè chúng về chanh tàu nè anh ấy phượng đỏ mặc xài cho máu hai chúng đã yốt xin nưa yốt xin nữa này cứ sầm lại tại dương chọn bàn tại dương chọn bàn phượng chèn đâu phần màn vòi nè chèn trường ơi ní nè chèn đâu phần màn vòi chẳng bà dương chọn bàn phần màn dương đã yốt xin nữa phần năng tử ưu ti hó nè ưu ti hó thà lương anh ấy đập pi vòi dương chọn bàn phần bay vòi chẳng chẳng dương đã yốt xin nữa ní nè đã yốt xin nữa ní phần bay vòi tử nè phần bay vòi máu này yốt xin nữa ní nè thì mình lệch vào vía đã yốt xin nữa phần bay vòi trường b ní tử chẳng phượng chèn nâu cái này nè chèn cái này cứ bầm bay vòi nè bầm bay vòi phượng chèn trường ở đây nè cứ bầm bay vòi bay dương cho tập prapra năng ôp co ai xin xin chẳng à lâu nè thì muốn cái riệp bẹp nè à lâu nè cái phơ ic regulator cứ chặt bầm bay nè chặt bầm bay zero bầm bay chặt bầm bay zero pram ấy chẳng cái miền miền IC và cả IC regulator chẳng AC IC regulator nó cứ kẹp cùng bạn này ảnh nè kẹp cùng transistor mà cướp hay miền resistor hay miền diode chẳng mất và cả tàu chi regulator chẳng về miền trường bay đôi khi nè trường bay đôi khi nè chẳng cường này cái đạn nong transistor này nè đạn nong transistor này hay chạy mốt cứ ăn miên ấy nghe được nhai về hàng cào thế cái thưa thì mai lâu cái thưa được sưu nữa chẳng về chanh máu cứ đã sáu cứ chanh máu tam ca cầm nọt bạc kê mà hai cái xe chặt bay sáu bay ở chân tàu chặt bay sáu pram ở chân tàu chẳng cái thưa bạn này anh nhá cái thưa bạn này lâu chân to thì buồn lâu thì buồn chứ cùng mọi việc tao chưa thay vậy mình nhá cùng mọi việc bài tao chỉ công tạo mình nhá chẳng ô tiêu hoa này đập pi vol cho chẳng bột nữa chẳng ở về chén nữa chén còn đập pi vol bột đài nữa chén anh ấy chồ nữa chồ trường c chén trường ơ nữa anh ấy chén trường ơ anh ấy trường c nữa chồ trường c đập pi vol máu hỏi ở về chén trường ơ đài đập pi vol là đài
đòi dương pra viết chỉ công tạ chẳng trong tơ và phê đà và phê ăn bị ăn đi nè chương b và viết cứ viết trâu cá lượng bột nè trâu cá lượng bột hay tách dương chán là tam dương cùng nè chương chương b và viết trâu cá lượng bột tách dương chán là tam dương cùng ở viết phơi cá là biệt nà nè ở đặc biệt chè vấy chia oxy là tơ chia multivibrator chia recolator rồi có chia công tạ chẳng hạn những biệt chia công tạ cả switching nè ra chia switch power chẳng những trâu đại kì công tạ này cứ anh ấy cứ trâu lượng bột trộn tại mà đón nè chẳng việc ăn miên phải nhà y tế những đạn lượng bột trộn mà nè chẳng những đạn này chia chia công tạ mùi mà nè công tạ này mà phải đạn lượng bột trộn nè được bột trộn chừng b tại mà đón đấy chẳng cana dương chọp nè cana dương chọp công tạ bập nè cứ ở trong sơ này việc chọp lượng nè bị xe này tàu ơ hay nè chọp lượng bị xe tàu ơ hay cứ phơi viên phần mán nè cứ viên chanh phần nằng đập bê dương phần đạch công tạ này bập máu đạch một vinh máu à phơi này có ăn miền này nè đập chanh gì hay đập bê dương chọp công tạ bập nè chuyện bê vào đây này cứ phơi đập phi bói chanh từ prapra nè prapra tình tình anh đang biết về công tạ nè biết về công tạ à lão dương kịch mới biết về ai tiệt chẳng sợ máu dương dây bàn trầm nắng nè chúng bà dương cùng mọi việc trâu vía viên đang tầm nà cá bà sân để dương cùng mọi việc khóc viên nó tụt nè gặp những viên nó tụt liền nè chúng bà dương cho việc tụt dương trâu thường mạch đấy nè à nó dương cùng mọi việc tụt mới à nên đôi khi nè chương chương ơ nè chẳng chương ơ chương đạ lượng đỏ mỏ nè lượng đỏ mỏ ở trường nếu chúng đặt lượng bột mỏ trường C nấy nữa trường C nếu chúng đặt lượng bột mỏ đặt về trường B về nhé trường B về chúng đặt lượng ấy nhé bản thân là chúng đặt lượng bột bấp nhé anh ấy về nó tụt liềm nhé tụt bài thình là nó tụt bài gì là nó tại bản chúng đặt lượng đỏ bình transistor và phim này bị ăn tụt tề nhé bị ăn tụt tề bản thân là chúng đặt lượng đỏ cho trường B bấp trong tên nó ớt tụt đi bạn đây thay vì ớt thức cả bởi vì anh ấy về trao cá phương bộ chương bê vía tịch vị trán và tam cá dương cùng nè cả nào bởi dương đạp phương đỏ nó chốn cứ trong tên nó bị ớt trong nà cá thì chẳng vì ớt miền ấy thì ớt miền phanh hại sao nè vì ớt tại bởi đạp phương bộ chốn bấp nè trong tên nó về nó tụt nè bởi mình chưa xạ mưa tẩu nè xạ mưa đạp trong tên nó đã cúi ấy nhô mà phát cho bạch thình nè bạn lại lại bệnh bệnh trong mục chẳng giờ lão dương sập một vịnh nữa cặp cung thì mua thì pi thì bấy cứ ai miên tràn trên đường tiết cặp cung nữa còn tại bên này chưa còn dây thế hay chạm pe tầm mục tiết chương tiện tông riêng và chạy tiết chạm riêng và to nữa anh ấy dây riêng tay electronic hay dây tại transistor này biểu bộ transistor năng đậm na cá này transistor từ dương sang khác lấy lấy dương riêng đầm bay tại biệt thật chút chốn mình men riêng đầm bay bật lật cường thế nữa chẳng dây men đầm bay bật cường thế chẳng cá vo transistor thì mỗi dương trâu vo rồi ấy kì từ dương rau trường b môn kì nữa và hết ăn về ăn thì cứ dương trâu rau trường b môn kì cứ sai trường b và viết cứ sai màu nữa sai màu chẳng sai cả hóm đỡ nhé tại có hôm đó chương xế chương ừ chương tình nịch như là cá viên đang làm bà dương bà trang một vinh nữa trang vinh xe có hôm chứ nữa cứ xe có màu đó bà này thà vì ọt ọt làng thì nữa bà xanh chỉ toàn tựa dương nâu lõ vì ọt làng thì nữa chẳng bà xanh chỉ vì làng bà này thà vì khôi chẳng bà này thà dương rô chương bì ọt khởi nữa à toàn tựa tui tui chứ cơ đôi chân đá nữa trong tơ tích tú dương rau trường bê vía từ bốn dương rau trường bê vía chúng cá dương ăn đăng nữa dương ăn đăng thả trường bê nào khả nà chấn dương dương trâu từ mũi thì mũi rau trường bê về sần nữa trường bê vía bà rau trường bê khơi trong tơ nó nâu lõ bà rau trường bê mình khơi trong tơ nó khôi hài nữa trong tơ nó khôi hài chấn dương vua sẽ về đoạt khơi mà đăng chỉ trường bê mũi nàng chấn trường bê bao vía cứ dương cạnh clip nữa clip ôm mát chẳng không clip ôm nấy chương cạch cơ bản đài nữa
mình chăm bắt ni tế bạc can tế chúng cách ประมาณ cả bạn đó phần ta chúng tụm quol đi phong ấng chăng chương b របស់ vía cứ bẹp ni ảnh chúng sập bằng hai nhá na bẹp ni chăng ban đây tha chúng rô chương b khơ nhá chúng trách một bên mà bà bơ trách một bên vì ở ban đây tha chúng rô chương b khơ nhá na cứ chương b bên ở khoảng sđam đai ni cứ to hay về sam khan chương kế một tiết chnọch đà pi sế một là chúng cứ ta chọng chấm cứ transistor group transistor tằng ó nà chúng trâu cạch clip quân năng 10 kilo nà quân năng 10 kilo đâm bay chọng đặng vi tha tới vi nấu khlăng rư gơ nấu xoay nà vi xoay rư gơ vi khlăng bơ chúng quân à chúng cạch ới vi con ta mà đặng ta vi khôch mịch khôch à nó vi mần khôch tê pan ta con vi xoay cana ta vi xoay chúng prơ thư ampli thư ới gơ vi lưs ọt đà đi gọt sát hay bật này ô tô ấy vì thơ ca vì ọt cục vì phương vì ọt trùl nữa ô mình ruột ấy chân tao vì chanh chanh á và nó còn ô vì mình ruột ô tô vì là tạ là tộc ấy được tụt tụ ấy phương vì rị rùm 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 ấy chân tao đoàn chanh mà đoàn ọt ấy chân tao nè tại vì mình toàn khôi tê văn tay việc sỏi vì thơ ca vì cầm lăng vì ọt đòl chân con nâng đọc cổ lỗ chân ca na chân con nâng đọc cổ lỗ nè của phê con nặng đập cái lô này cứ sầm khắn nè nè đập cái lô này cứ sầm khắn cứ xe ơ nè nè trường cả đá là trường khang này nè chẳng con nặng đập cái lô xe ơ nè nè bà sân chỉ việc làng tịch làng tu vậy nè ngắn bàn này thà việc sau vậy nè phụ áp phê phải đập bay nè hai bà hà pi sôn nè vì khó khăn nhiều mình tịch dương cà biệt thiệp đấy nè cà pi sôn về thơ máu về việc làng mình tịch tại bà lang chan như này khôi đấy sỏi đấy việc sỏi chẳng dừng cái nào được sỏi hay dừng bạch prơ đấy dừng tàu đồ thầm mày ơi nó tàu đồ thầm mày chẳng là lâu dừng dây pi cáp cung mũi tiết nong cà riệp chom mỏm pli oxy là tựa muối nó tăng chẳng dừng cung mũi tiết chẳng dừng dây pi cáp cung transistor nó bài oxy là tựa chẳng dương mình dây này cứ chỗ đó và chạy cái tê nè bàn tay đầm bay này cứ con dây cao bằng chẹt bằng thèm thế cả bắt đầu cứ dương con được đọt sai chấm ngon nè còn mùi khla khla tại bên nó cứ lắp nhóm mình men trên này thôi oxy đặt chân lên lụa tê nè này con là cá chạy đầm lên tại bên nó nè nhóm mình men thôi lụa tặng o chẳng nhóm cứ thả sầm ra bị ca nghe chút chút hơi nè chẳng về nấu thử tịch tuổi đầm bay chỉ ca chạy vào đây thì chẳng oxy là tươi nó khi cung đậm mạch là lâu dương tam đàn hoặc nghĩa chẳng dương score là khả năng chương b khả năng chương ơ khả năng chương c hay nữa chẳng tập bốn dương cung chương ơ môn máu dục xa chương ơ nữa chương ơ chương máu chẳng ban đã chương c rồi chia trái đã chương c cho máu hãy dừng chân xe nó dừng xa chọc kia chứ mà nè mình lại bị bạ thế nè cứ gần đi với trong tơ tại mặt cọp thế thì đục kia máu cả đục kia nữa nè đục kia bị tràn chân dừng xa chân máu bị ruồi mà chỉ hiên mà đại nè hay mà chỉ hiên tiết dừng phơi đôi kia chân đại nè hiên tiết phơi đôi kia chân đại chân chân ơ nè chân ơ nít dừng phơi bị mất dừng vô một xa hàng lơ cả ban đấy còn mọi việc bạ mới à lâu dừng đạo một hàng lơ mình chẳng chừng đã một hàng lơ vinh nè thì một hàng này vinh chừng ơ nè chẳng chừng ơ với chọp kia nè chọp kia là hồ chừng mỏ chừng xế chọp chừng xế chừng ơ chọp chừng ơ chè nè chẳng miệng ấy và bạ thế nè chè mỏ chẳng cặp cung cứ miệng chẳng hết nó sao chừng ấy tiệt cứ nó sao chừng bể nè chừng bể cứ chọp kia là hồ chừng bể chừng mỏ nè à lâu chừng cung mà chọp kia là sân mỏ chẳng dương cung chương b chọc như chân máu hẳn đi chương b hay chẳng đi đùm lông á mình chọc như thế hẳn đi chân lông chứ hẳn đi máu đùm lông à luôn đi mò nữa hãy chọc màu chân máu chẳng dương ban mà tiền này nữa ban mập tiền này nè chẳng dương ban bay xé nữa bay xé cứ muối pí bảy nữa ban bay xé chẳng cáp cũng cứ cung biển này anh oxy lật tới cứ cáp bít trong tơ tại muối thế dương trâu đục ở việt trán nằm bay chia cầm lăng khăng nữa còn là phần năng thế hay mặt mình hiên tiết có kịp cung bẹp năng đôi khỉ nữa cung bẹp khỉ nữa chẳng hạn đi chương b nữa chương b hay là đi chương c
à ní chương ơ ná chương ơ chẳng dương squal lại dương squal thẳng à na b à na c na ơ dương squal hay cả na dương riệp luôn dương cứ dương squal luôn dương hay ná chẳng việc thuê cá đòi xa ấy đòi xa miễn pre bảo viên mùi tiết ná bàn việc thuê cá chẳng phương dương đạm mò ná à ní phương và phê là phê làm bay ní à ní phương đỏ ná phương đỏ chỗ chừng ớ phương đỏ à ní phương bụng ná chỗ chừng xề ná chẳng hạn đi mò bị pre nữa mò bị pre rồi còn mò dừng đặt restaurant cả bán dừng para restaurant cả bán para pre cả bán nữa anh ấy mới miền phần nắng hay một chùm hiên tiết cứ dừng phơi đôi khi trắng đá nữa cùng đôi khi trắng trắng chương b vía nít đông nữa đông trong phòng mờ vía dừng rôm chương b vía dừng rôm phần pel chôm nữa nữa pel chôm tranh xe mua chạy máu hay rôm phần pel chôm tiết tranh xe mua tiết chạy máu nữa tranh xe chạy máu anh ấy cứ phần nắng anh ấy phần pel chôm máu anh ấy phần pel chôm máu nữa pel tê nè thơn nó chôm nữa sao tê nè là pel phượng bộ bảo vệ à phượng châu nông đồng bảo vệ cứ miền phượng bộ phong đỏ phong nữa cứ miền rê stăng đã rê stăng nè miền rê stăng cái máu nè cứ về miền rê stăng bọc khnề chẳng hay anh ấy rê stăng cái này anh làm bài đại vô bát thông phong hay mà giác về ăn miền nữa dọn miền à rê stăng lệch phần nắng chẳng kì này anh nghe máu cái bàn vặt thông phòng đó hãy về châu mò đi hãy tranh nhá để tranh tam chương đi màu hãy từ châu đời nà nó chẳng rê stăng đi dừng đạm mặc lô đi nè anh đi đạm mặc lô tới nè anh đi mặc lô pi crop đi nè pi crop nó về về sma nó pram rồi ôm mày nè về bột nè cùng nè chẳng anh đi đạm rồi nè mà rồi ôm mà đi mà rồi ôm đây chẳng biết mà hà sập chẳng anh đi phượng bột chồ nữa anh đi phượng bột chồ à anh đi phượng đỏ nữa phượng đỏ chồ là anh đi phượng bột chồ lại chảy máu in nhà chảy chẳng biết miền phần nắng địa miền miền ấy là dương trâu cất bên trên ai thế dương ai phơi luôn dương bản nữa chẳng biết mau tới nào vậy nữa cứ anh đi thì là bề nữa c nè b c ờ anh chẳng hạn này nè anh ấy kêu ta đi tăng máu mà rồi ôm nè mà chỗ trường b anh ấy máu nè bà dòng tờ pre đó nè mà rồi ôm đi máu mà rồi ôm chỗ trường b anh ấy máu hãy tập pre nắng về tranh trường c đi nè ở về tranh trường c phụ anh ấy về nè tranh trường c thì chỗ chỉ mua ở trường b anh ấy máu biết biết chọc bát hải nè biết chọc hải anh chẳng hạn đi hạ trường ơ đi nè cứ phượng bột chồi còn tạ nữa anh ấy trong tờ bế và muối phèt phẩm bầy và phèt ăn nữa và phèt pay ăn pê nữa của anh ấy cả na dương pra anh ấy và phèt pê đầm bấy à pre với cứ và phèt pay ăn pê hay nữa phèt pay ăn pê hay chẳng anh ấy phượng bột chồi nhưng miền còn tạ nữa hiện thời chỉ còn tạ mỏ anh ấy còn tạ mùi mỏ anh ấy đấy phượng bột cái mỏ đấy anh ấy bột hai con tạ với chị cana dương cho bạch chụp máu cứ chồn một trường ơ ní trường ơ ní về tranh một tam trường c ní chồn một trường b ní chẳng bia transfer ní bia đồng tầm nào cả nữa bia đồng tầm nào cả chẳng à mặt hàng tiết đôi khi nè mặt hàng tiết đôi khi nè mặt hàng tiết đôi khi dương đã đi tăng máu nữa mà rồi ôm ní hãy chồn máu nè trường transfer ní mùi nè transfer ní máu ní trường b chôn một chương B anh em nè hai chương C với nè chương C với tranh một transfer anh em nè một chỗ chương B à bỏ transfer nè mà tiền tiền đó nè nhập tiền tiền đó chỗ chương B anh em à tiết nó ngặt ra vậy hai chương E với chương E với nè một chọp cho mũi chương công tạ nè công tạ nè chọp nè nè mình chọp cái này hết nè chọp cái này chọn không con tạ nào cái này dùng cho bạch máu với phượng và phượng bột với chồn mà đi hãy phượng bột chanh máu chanh chia AC và là về thứ cá cứ chanh phượng để về chanh bị pre ni màu đó cứ chanh AC nữa bệnh men là phượng bột chồn trường ơi men phần là về thứ cá nè nè đom nè cá na về thứ cá về chanh phượng AC đom nè nè và cả chụp phượng AC hãy chẳng cá na về thứ cá phượng AC anh đi cứ về thôi ca hãy bình tranh phượng AC mò đài nữa bởi vì mình chẳng thế bởi vì tranh phượng bốc toàn tên này viên nó tụt nữa viên nó tụt viên nó khôi tầng ơ
chẳng nhung cu mà khang thì ơi mớ chẳng chứng bê cho mở anh ấy chứng bê chuột mở nè chẳng về về chỉ càng dây đá bàn tay dương mình thóp cứ dương của bạn mình tách chẳng về chuột chẳng mở anh ấy chứng bê đi chuột chồn mà chứng bê cho mở chẳng biết đôi tay này nè hay anh ấy chứng c đi chứng chuột mua chứng c là hồ chứng mở chọc mía chân mỏ à chân ư nấy cái chọc mía chân mỏ nè chọc chân ư mía viên này mỏ nè à chọc mỏ là hốt một cái này mỏ à chọc mỏ cái này mỏ à chọc mỏ cái này một tiền mỏ chẳng chân ư chọc mía nhá chẳng dương riệp cái này muối cái đôi riệp cái này muối đài nè à này phần phần muối bế phần muối bảy phần bảy đôi chân nè phết phê ấn phê nè hả đi phê ấn phê chẳng nhóm miên phần nắng cứ lê luôn nè lê luôn để dương rung chô là chương hay là rung chô chương c này nè chô chương c chô chương ơ hả đi không chương không chênh chương ơ nè của anh chênh chương ơ chẳng chương c bao viết cứ chuộc khí nè chương c bao hả đi chương C nó chuột chuột mua chương chương C này nè chuột cứ phượng bộ đôi chân này nè chương C này có phượng bộ chương chương C với phượng bộ đôi chân này chuột kia tới hai phượng đỏ bao vía chương ơ bao vía cứ châu long đống sai luộc thầm nè châu long đống chương anh ấy với bên nhau kia tập vinh tập màu nè bên nhau kia tập vinh tập máu hai anh ấy hà đi sang mặc lô đi cho châu là chuột chuột mua phượng đỏ nè à nè chuột chọp cho môi phượng đỏ nè này chọp cho môi phượng đỏ là rạch máu phượng đỏ đồng nè phượng đỏ nó đồng à phượng đỏ nó đồng là rạch nhá nè là rạch nó mình phượng đỏ kịp xa chọp bạc xe phượng đỏ tinh trong máu với trôi chúng bạn đi nè trôi mà đi hay miền phần năng tí hay bà sân thì dương phần nết mơ mình tên tóc thì mình chia vào bãi tí chẳng à ca rung rum chọ tức rịa tức chưa đâu nữa chẳng bia tiện tông năng tập hiệp chuyện sẽ đánh nhưng chuyện sẽ đánh nhầm dây riêng chuyện sẽ đánh thế chẳng cá bất dương tập chọ dòng mạch ấy dòng mạch dương mình đăng thì nữa và nhầm mình lại chọ chẳng dương dây tập hiệp chuyện sẽ đánh cứ bia bẹp nằng chẳng cá na là dương rum sai tô chứ được rum tràn chúng sai luộc với cá na là châu tức chưa đâu với dòng hai nữa tức với sĩ ở hai anh nói chia hiệp chuyện sẽ đánh cứ chẳng mong hay thầy năng nẹt tập pra chuyện đấy nó cái như chẳng đài nè hay bây giờ thư ở cái tập biết chuyện đấy nhưng tao cái vô tập pra cái thà về trầm trâu về lõ cứ về lõ hay đó về lõ hay chẳng ca nên dây hay năng chuyện đấy mà khóc nè nè tức trâu tức rịa nè chẳng biết này dùng này ở chỗ bá nè biết thà tức trâu mình men tức rịa mình men tầm đau từ lư tại tại ô rồi có stung sầm mọt ấy thế chẳng nẹt đã prà lơ túc nè cứ khi mình men prà lơ túc nong từ lê thấm nè nhưng ta thắng là nó sẽ tự chơi đâu men đi cả nà cái prà lơ túc cái đó tại cái chọt tại chấm rau tự cái là mệt ấy rồi có mà mệt ấy thế nè cứ phục vụ tay so tay ấy nè cứ vì mình nấu đó tự chơi đâu thế bịa thả hai tự trai mà chúng luôn thiết bên đâu rau và hai chia mùi mệt mà mệt cả là hai chân tao phi mệt anh hỏi trai mà chúng luôn thiết bên đâu buồn buồn làm mệt anh nó thật crom nè chẳng bịa thật tức chiếu mình men sầm đau thật toàn thật từ lê cái hao thật tức chiếu mày đây à tôi bay cái pra không từ lê cái đó chi tu cái đó và cái pra thật sầm rau tức tại cả là mệt anh nè thì mình men pra là hốt đó là phi bên mệt anh thế chẳng anh nói bịa thật tức chiếu tức rịa mình men dần đau từ lưu toàn là mũi từ chọt nó khom nữa ấy nó vừa à nắng vừa ta và viên cái mũi chọt ban ta cái này hiền cái này thơ nó còn là con thà nhưng mình dùng này vì ở chỗ bá bị thật tức chiếu có tức phần mán cái kia ban đấy còn là con thà kia pra chìm râu đặc biệt kia pra nó kia pra chìm râu có là mét rồi kia pra chìm râu mà mét hiện trái nhưng khi cái chọt ta chìm râu ta là mệt nó chích tụng nè bài trăng tụi bệnh bài trăng có mình tự rục đó chứ đâu đấy tự rục đó chứ đâu vì mình chọn thế và thành chỉ để chọn
bao dương nông việc tôi chỉ được có lượng trà này nó nè chẳng hạn tức trà nông việc trái với thông hay chia mấy trà với chọ khăn hay dương rung phương tích tích vì ạ dòng vì nông miền phương ai chọ việc bàn nè ai chọ việc ngọt nắng dương dây phần năng hay lệ luôn dương ai rung nè lệ hà sập tạm đồng dương và đồng dương tôi dương rung lệ hà sập có việc mình mang trà này chẳng bờ bà sập thì nhom thưa sập cái lon máu cứ ra từ lệ hà sập tiền nè lệ hà sập hay năng mà rồi thấy cái dương lưu rôm đập pi chôm mấy chân tới nè chương ơ mỗi đập pi chôm cả chương ơ cả nè đập pi chôm mấy chân tới nè hay lệ chương b bà vía cứ lệ hà sập năng tới hay lệ lượng chanh vía có dương rôm hà sập năng tới chẳng việc prà tao việc ăn giống tam việc nè prà dương thuật phơi ở kỳ nè prà chẳng khi prà tao việc sưu chẳng anh nói dương dây phiệp chết đại gì nữa dây phiệp chết đại gì chẳng sập một bên cứ thà ăn miên cầm mình ro tu tầm lai ấy lụa bơm ăn ấy bơm ăn ăn miên thế nữa miên thế chẳng video này cứ dương bàn sập khai bàn nắng hay lực cõi dương đang to thiết và dương là dây bẹp ní trong video khay bẹp ní cứ dương mình ai này dây bàn đôi dương riêng một hàng cào đây đó và dương riêng nó cả khiên riêng nó sấy dương ai miền pê bị lia dương dây bàn bọc bài dương ai cù với hai bàn tràn chân tấu dương ai phải dồi bàn tràn này trong video ní trong video ní dương ai thế nè dương ai thế dương ai dây tấu với ai miền chú cá lên dây tấu với kho nè cất xế dây xế nhà nó về chuyện riêng phẩm ra đi chẳng hạn là kho dùng cầm do đâu do thì là trâu đó bạn này chẳng có tôm ọt con đá ở khnía để bàn trầm trồ hay được có dương là chuột khnía to tiệt nữa tụm ở con hay xong chụp đẹp lìa thank you cảm ơn mát bye bye.